Hello, hello, ladies and gentlemen. Ɛn Kenya Jany kä ram ran Health News and Analysis. I believe Shabrara this time. It will be a quick answer. Mä guey jɛ, mä wee wä bär, but otherwise, gua̱a̱n dee wä cuɔ̱ŋ thi̱n dee wä la matter of like 45 minutes. Kɛ dee wä cuɔ̱ŋ kä 15 minutes, kɛ dee wä cuɔ̱ŋ kä 30 minutes. So mi luni wä bi ku ga̱a̱c yɛn kam ni tɔ. Ɛn gua̱a̱th in bɛ raar, ram in ba bɛ loc, ɛ gua̱ndan ni Joseph Majiɛk Ŋa̱c. Joseph Majiɛk, mi luɔc in ji̱ gua̱ndit. Kɔn gaat dämuɔɔri cakɛ abuse ni ji̱. Kɛ ji̱n ni yi wä thi̱n ɛ politic. Ɛnɔ, mä wee wä la nyin ciëndan ni kɔn lan ni kɛ run. Biɛ ji̱ nu, bi luth in a luɔth kɛn ram mi di̱i̱t bɛ te thi̱n. But ɛn inan in ti thi̱n. Ɛn Kenya Jany dee lar ɛn ɛ politic. Thil kɔn game. Ma den a lar la kɔn. Kɔn politic mi na wä thi̱n. Politic, respect the young, respect the elder, respect anybody. Ko respect mi ɛn mi wä yɛ kɛ room ni te dial lɔ. Ko ɛn politic. Cɔal kɛ jɛ politic. Any raan tɛk kɛ room ɛn should be ɛn bɛ tekɛ role of politic. Kä role of politic, tɛkɛ wä bi na thukiɛn moc, tɛkɛ wä bi na duay kɛ kurthini, tɛkɛ anything. Ɛn tɔ̱tɔ̱ tekɛ kä role of politic. Mi yiëë jiɛ gua̱a̱ŋ wä violent wä bɛ raar thi̱n, ɛ mɛ cɔal kɛ politic. Ɛn jiɛn ɛn kɔn gaat dämuɔɔri kun ɛ bä, ɛn in la̱r kɔ, ɛ reflection kä ɣöö mi yiëë jiɛn ɣöö banɛ bɛ game kä politic. And then kɔn diaal. Thil ram mi wee ɛ yɛn caŋ a abuse, ɛ yɛn ka̱ŋ a luɔth, ɛ yɛn ka̱ŋ wä lɛl ɛnɛ. Gua̱a̱th in la ji̱k yi la ɣöö te violent te thi̱n, ɛ politic. Ram mi kɛ politic liŋ nɛ gɔaa ŋäcni jɛ nu cu ja bi rɔɔdu däkälu kä politic. Mɔ kɛn kɛl mɛ la ɣöö politic, mɛ la ɣöö thil ca nyin cieŋ cakɛ wä naŋ thi̱n. Nyin cieŋ kɛ gööl. Politic ɛ göl, ɛ ley mä göl ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Ram mi ken ɛ liŋ, bɛ nyin cieŋ bɛ kɛ wä naŋ thi̱n, bɛ ɣöö caŋ luth bɛ kɛ wä naŋ thi̱n. Mi ci rɔɔdu däkälu kä politic. A jɛ ni kueth kɛ kɛ men ɛ wut nan cɔal kɛ Riek Machar, mɔ dir mi cɔal kɛ 73 years old. Ɛnɔ, känɛ iri kɔn yuɔth kɛ jɛ, ɛn gɛ nyin an a gen ɣöö kɛn they use the politic. Mana politic, bi nɛ iri kɔn te rum ba use kɛ jɛ kɛn, mä wi̱i̱ na ben thi̱n, dee jiɔni ji̱ gua̱l ɛn, jɛ yi lɔcdu rɛt, mä canɛ mathin, canɛ mathin. Ɛn ba raar kɛ ji̱, gua̱ndit, ciɛ kulɛ lar ɛn ɣöö te kɔn i̱ a lar ɛ duɔ̱ɔ̱p lam. Ɛ kɛn i̱ yiëë gɔw ya dee luäŋ ɛ lat. Ɛ duɔ̱ɔ̱p gua̱k kɛl ni ɛ guɛl thi̱n i̱ jɛ. Mä bi jiö ti kɔn ya lat ɛ duɔ̱ɔ̱p. Ɛn gat inan mi tɛm mi bi ɛ nyɔr run. Bi gaat nuɔ̱ɔ̱rä bi ɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl ɛ. A ciɛ kulɛ wä lar ɛn ɣöö yɛ wun nuɔ̱ɔ̱rä jɛn la wee gueth ni guɔ̱m mi thilɛ power thi̱n. Ɛn duɔ̱ɔ̱p in gua̱a̱n tɛ thi̱n tɛkɛ power. Cu ja banɛ bac lɛ din ɣöö gaat kɔn gua̱a̱n nan in tekɛ thi̱n. Mëë ya kɛ naŋ kɛ peace agreement thi̱n, tekɛ kɛ power, mëë ya ka̱m kɛ peace agreement, tekɛ kɛ role. Kä role mëë naŋ ji̱ jɛn bi wä play ni jɛ, ci wä play ni role mi dɔ̱ŋ. Ɛn role ɛ kui̱ci lɛ naŋ kɛ diɛr mi yɔal kɛ peace agreement of 2018, ɛ jɛn the same role in bi wä lan ni jɛ. Ɛ jɛn in jäl kɛ Puɔt Kaŋ, ɛ jɛn in jäl kɛ Riek Machar, kä jɛn in jäl kɛ wur mi cɔal kɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam. Ciɛ kulɛ lar ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱p ɛ yɛc dee lar ɛn ɣöö diɛr mi yɔal kɛ White Army. Kɛn kɛ nɛɛkɔ. Tɛ la ɣöö ca lar ɛn ɣöö bi ja̱l kɛɛl ɛ kɔ. What is wrong with it? Ɛŋu ni lar yɛ thi̱n, guätdin i̱ gat ŋa̱c. Mi guiy i̱ ca lar wrong ɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam. Duɔ̱ɔ̱p ni nan i̱ yɛ lar. Ɛ jɛn in guiy kɛn i̱ jɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä dee wä lar ɛ, gat nuɔ̱ɔ̱rä mi te guäth dup, derɛ wä lar ɛ jɛ. Kä min guiy kɛn i̱ jɛn i̱ derɛ wä lar ɛ jɛ. Ɣän ja̱a̱ŋ mi tekɛ kɛ dirɛ mi yɔal kɛ ɛ do̱t bäny. Mi la nak na do̱t bäny la wa do̱t bäny ni la wa kɛ wä ga̱a̱k kɛn. Tekɛ kɛ mi cɔal kɛ Mathiaŋ Anyɔr la wa Mathiaŋ Anyɔr la wa kɛ wä ga̱a̱k kɛn guändit. Tekɛ kɛ mi cɔal ɛ Gil Wɛŋ, ɛn Gil Wɛŋ la wa wä ga̱a̱k kɛn. Tekɛ kɛ Abu Ciök, Abu Ciök la wa ga̱a̱k kɛn. Ca Agulɛk bi nyɔn ɛ no̱ŋ ɛ kɛn. Ɛn tɔ diaal ɔ kɛn dee ni kɛ ji̱ kɛ la dee ni. Kɛn diaal kɛ muɔthɔni ni kɛ diaal. Kɛl mi bi liŋ nɛ gɔaa ni duɔ̱ɔ̱p lam tɛkɛ hak kä ruac yɛ lar. Dee duɔ̱ɔ̱p dee jiö kuɛ repeat so many time a ya thiec ni ji̱. Kɔn ti̱ti̱ diaal yi̱k ɛn dee ni kɛn diaal. No̱o̱ŋ ɛn kä Dot Bäny, ɛ Mathiaŋ Anyɔr, Agwelek, and then Abucök, and then ɛ wänä kä diɛɛr mi yal kɛ, I guess cɛ Mathiaŋ Anyɔr cɛ lar, Dot Bäny cɛ lar, Mathiaŋ Anyɔr, and then Gel Wɛŋ cɛ lar, and then Abucök cɛ lar, and then Agwelek cɛ lar. Ɛn tɔ diaal yi̱k ɛ lan dee ni. Ɛn a bi na bi wi̱i̱ ni kɛ mi cɔal kɛ Wac Ami kɛɛl ɛ gari. Cia dee liŋ, ci raan dee liŋ. Ɛn ɣöö kɛn kɛ wuni kɛ yiël a wuni in ti̱ti̱ diaal i̱ a ku puɔm kɛ gua̱thdan di kä mi wi̱i̱ na kɛ ciöt kɛɛl ɔ. Kɔn ɛn Gojam inan i̱ cɔal kɛ Gojam. Gojam ta̱a̱ kɛ history mi ŋa̱c ɛ thi̱n. Gojam ɛn dee mi ŋi̱i̱c kä mi cɔal ɛ thɔw kɔaar mëëdan. Kɔn ta̱nɛ kɛ Wac Ami kɛɛl kärɔadɛ. Mi wanɛ wä kä history of Gojam, Gojam cu ja banɛ mat kä Wac Ami. Gojam ciɛ part of Wac Ami. Gojam ɛn dec. Ɛn ɛ te ŋi̱i̱c ɛ mi yual ɛ thɔw kɔar mi la liŋ ɛ tu tu ɛ ma tu bärgeni. Turɛ turɛ yɛ ma tu bärgeni. Ɛ Gojam ɛn iran kɛn lidɛ. So mi lunɛ ɣöö kä kɔn duɔ̱ɔ̱p lam, guändi ni ma jiääk ciɛ dee bɛ lar ɛn i̱ lar jiääk. Ɛn kinyɛ marɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p. Kɔm inan te wi̱i̱dun a yɛn a gaat kɔn ni kɔn jäl kɛɛl kɔn te luɔrɛ kɔn ni diɛɛr mi yal kɛ dup buɔɔr luɔrɛ kɔn kɛn gua̱thni diaal. Mëë ca jiee ba di̱t kɔn, ba dämani kɔn, ba nyimani kɔn, ba gua̱ni kɔn, ba kɛ nä. Ɛ yɛn kɔn banɛ kɛ bi lɛy ni gölä. Cu ja tɛm ba nyäl i̱ ciötdiɛn. Kuanɛ lɛ la̱t ni ŋu kɔn, gaŋnɛ ni ŋa̱ni. Ɛ kɛn ji̱ community ti kua community kua lɛ gaŋ kɛ jɛ. Ɛ kɛn i̱ bi ruëë i̱ run. Kɛn mi tɛmɛ apply ɛ kɛn ba kɛ wä ga̱a̱thin. Kä Wac Ami ma tɛ hak mi di̱i̱t jɔ. Wac Ami tɛkɛ hak, tɛkɛ hak gikɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mään kinyɛ ji̱n canɛ dee mi jiök Wac Ami ɛ jɛ wändee yä. Wac Ami tɛ lat ɛmɛ dɔ̱ŋ mi dee lät ni ɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Kä lat dee ɛ wä gat te ŋa̱ckɛ jɛ mëni ɛn gat nun ɛ wa̱a̱dɛ ŋa̱ckɛ jɛ kɛn. Wac Ami ɣöö bɛ yiëëth na wä ɛ wä ya ciɛ man ni yakɛ nä jɔ kɛn ŋa̱ckɛ gat nun kɛn. Ɛ ruɔ̱n ɛ diɛn ni juɔ̱n ɛ liŋ ni jɛ Wac Ami yɛ yiëëth kɛ Jinubin ni kɔ̱ŋ. Wac Ami mɛ yiëëth kɛ na yiëëth ɛ na kɛ ɣöö ca gan manikiɛn ɛ yakɛ nä. Kɛn ɛ la gaŋ na ɣɔ̱kiɛn. So mi luni ɣän go̱nyi na ni la wä bek raan raar ɛ bɛ na bi jiök Wac Ami ɛ jɛn ɛ kuan ɛ jɛ isolate. Kä ti kɔn lar kɛ Jinub Wac Ami cɛ rɔɔdɛ luäŋ in wä ba isolate kä ti lar kɛ Jinub. Especially bɛ diaal community dan kɔn Nuɔri. Gat mi la ruac kɛ wä ba Wac Ami jɛ wuɔc kɛ cɛ nɛy ti kɔn in ruac jɛ la wä. Ɛ tɛkɛ Wac Ami mi luɔk kɛ nɛy go̱r Wac Ami ɛ part of dir mi yɔal kɛ community in go̱r ɛ ba destroy. Luäk yɛ kɛ yɛ luäk tɛ gat tɛ ya din community ba luäk kɛn. Cakɛ connected kɛ dir mi yɔal kɛ IO mi lo̱k jɛ ni wä ya connected kɛ IO. Go̱o̱rä gua̱a̱r nan bi wi̱cdu wä guɔ̱l piny thi̱n bi wä niɛn thi̱n. Jäl kɛ kɛɛl ni diaal ɔ. Kä Wac Ami ni lurɛ lurɛ ni ŋa. Mi luɔr kɛ Wac Ami mi yɛ kɔn ku thiec kɔn Nuɔri kɔn wee Wac Ami. Thil kɛ te luɔr kɛ Wac Ami luɔr kɛ ni ŋa ni kɛn. Ɛn luɔr kɛ ni ji̱ IO kɛn. IO wa puɔm kɛ wee ca kɛ lurɛ Wac Ami thilɛ wa IO mi dee puɔm thilɛ IO mi dee puɔm bä. Ɛ wee ci Wac Ami cɛ rɔɔdɛ rial kä ŋa̱r wec. Nyiŋ wec diaal ca rɔɔdɛ rial kä ya lar ɛn wä gua̱ni kɔ kɛn guändɔɔni kɔ kɛn tɛɛr ama go̱o̱r jɛn wä näk kɛn ca kɛ wä lurɛ kɛn. Mi ci guändɔɔndiɛn cɛ mi naan bɛ puɔm yɛ bɛ puɔm. Ŋot kɛ kɛ part of it. So ji̱n ma jiääk mi nani lar in ɣöö ɛ Wac Ami ɛ ya dee wä lar ɛ duɔ̱p lämä Wac Ami kɛn kɛ nɛɛkɔ. Mana ni nan ɛ kac mana ji̱n ni ji̱ dual i̱ ci thuɔ̱k yiëë go̱r. Ɛ ji̱n tɛk gaat nuɔ̱ɔ̱r te dee wä jiäk kɛ jiäkdiɛn go̱lä. Kɛ ram mi la diɛn ɔ jɛn ɛ gaat nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛ wa wä jiäk kɛ jiäkdiɛn go̱lä. Kä dan tuɔr nan yi ji̱ ma jiääk ɛ jɛn i̱ yɛ lar ɛn ɣöö Wac Ami tekɛ rac ɛn dee rɔ diɛn depend. Mi lo̱k kɛ kɛ kumɛ min kual cɔl ɛ government tekɛ kɛ rac ɛn ɣöö they can defend themselves. Mi la nhɔk kɛn ɛ wur mi yɔl ɛ Riek Machar ɛn ɣöö Riek Machar lät ɛ ji̱ plane. Ya tajir la lät ɛ ji̱ plane. Riek Machar mɛ guic yɛn ɛ la ɣöö Riek Machar lät rɛy ji̱ planning. Kɔ cɛ ku jɔɔc bä ji̱n ma jiɛ bä yɛn ɛ wä thiec ɛ wa jam mi jɛn ɛ jäl yɛn kɛɛl deri ɛ wä gaat deri wee yi̱k ci cakɔ jäl kɛɛl ɔnɛ kɛ. Riek Machar yɛ la̱r kɛ planning num cɛ kɛ jiɔk wa jam mi mi lo̱k kɛ jɛ ɛ government ma na bɛ rɔɔdɛ defend. Mi guɛc kɛ jɛ government i̱ yiɛ part of government i̱ cikɛ gaat wec mana ba rɔ̱diɛn defend. Exactly the way inan in guɔ̱ɔ̱r kɔn Riek Machar. Kɔn in guɔ̱ɔ̱r Riek Machar. Kä mi lo̱kɛ Junub ŋa? Min kua lo̱kɛ Junub ŋa? Kɛ kɛn ka Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn cɔal diɛn wa jami. Ɛ kɛn Nuɔ̱ɔ̱r, ɛ jɛn Nuɔ̱ɔ̱r kɛn lidɛ, ɛ jɛn thok duëlan kɛn lidɛ ni lo̱kɛ. Mi tɛkɛ wa jami mi yiɛ lar ɛn ɣöö ɛn thok duël in lo̱kɛ bɛ gaŋ. I don't think mi tɛkɛ isolation mi dee lär jɛ. Duɔ̱ɔ̱p lam mëë yɛ lar matdä kɛ jɛ. Wala yäŋ rɛy luɔ̱k matdä kɛ jɛ ko̱n ti̱ti̱. Bakɛ ɣä kɔn woc kɛ nhiam. Ba na kulɛ jiök wa jami cia dee, ɛ jɛn cia dee ɛn mi dee ni ɣöö jɛn jɛn ɛ kɛɛl yɛ. Ti̱ti̱ bakɛ kɔn woc ɛn diɛn mi yɔal kɛ Döt Bäny Mathiaŋ a Nyɔɔr Gel Wɛŋni ba kɔc woc kɛ nhiam. Duɔ̱ɔ̱p lam tɛkɛ rac ɛn ɣöö mi thiec in a kɛ ɣöö jɛn ɛ wa jami jal kä ji̱n mɛ ji̱n kɛɛl Mathiaŋ a Nyɔɔrɛ nɛ lɔc yɛn dee kɔn dee luäŋ ɛ luɔ̱c kɛn. Mathiaŋ a Nyɔɔr la̱tdɛ ŋu ɛn dee Indian ɛ kä tipɛ ya tu dhɔr mi cɔal kɛ Junub. Ɛn Döt Bäny ɛ kä tipɛ ya tu dhɔr mi cɔal kɛ Junub. Kɔ duɔ̱ɔ̱p lam tɛkɛ ak. Duɔ̱ɔ̱p tɛkɛ ak. Ala kala dee wä question na gaat Nuɔ̱ɔ̱rä te cɔal kɛ wa jami kɛɛl kɛ rɔadɛ. Wi̱i̱ na kɛ ciötdɛ. Kä ci na rɔ̱diɛn ma̱a̱t. Kä ŋurɛ. Ken an ɛ wi̱i̱. Kä dhɔr kɛl ma ŋa̱c yɛn ɣöö bi wi̱i̱ nä. Ma dhɔr ma la ɣöö cä nyin kɛ yä kulö. Ci kucu nä rɛy riɛmdɛ ɣöö cä nyin kɛ yä lö. Mi kɛ wi̱i̱ yɛn bi ɣöö wi̱i̱ nä run diɛr mi yɔal kɛ, cɔal kɛ ŋu nyaŋ. Bikɛ wi̱i̱. Dhɔr kɛl ma cä ku pay lö kɛ Junub nä bä. Mä lɛl ɛ teni ja̱ŋ ɛ ta̱kä jɛ. Ti kɔn yɔal ɛ tɛɛt jɛ kɛ lo̱k ɛ lo̱k mä kɛrɛ ku nɛn ɛ tämɛ. Lɛl ɛ ŋuan ɛ ja̱ŋ ɛ kɛ. Mä thok duël nan, thok duël ku thiëëk nä kɔn, mä canɛ guic nä gɔaa kɔn gaat Nuɔ̱ɔ̱rä. Ŋuan ɛ wur ja̱ŋ ɛ jɛ. Kɛn nɛy rɛw wa gaat kɔn mi car piny yɛ rɛc ɛ kɛn. Ma kuac mi yiëë lär in la̱r inan. Wär Garmaar, Garmaar bɛ nyuuth in ɣöö ji̱n ci län thuɔ̱k. Thok duël mɛ mi te tɛɛt tekɛ thi̱n ɛ kɛn nɛy tëë wa gaat kɔn carɛ kɛ piny yɛ rɛc ɛ kɛn. Nɛ ja̱a̱ŋ nɛ kɔn in kɔn la na̱k waŋ köör ɛ kɛn ca car piny ɛ la rɛc. Ɛn ɛ jɛn gua̱a̱th nan ba raar kɛ jɛ ɛnɔ. Ɛn ɛ mɛ cɔal kɛ Agulɛkɛ. Mi go̱o̱rɛ wä ba cuth kä diɛɛr mi yɔal kɛ Alɛ Nil. Kɛ Upper Nile. Agulɛk puɔ̱nydɛ ba cuth, bɛ jɔl ala sipir. Kä gan wärä mi ŋäc thuɔ̱k, Agulɛk ɛmɛ go̱o̱rɛ jɛ ɛn wä banɛ cuth. Bɛ jɔl ala sipir thilɛ mi ba cɔl Agulɛk. Ko̱r am ɛn ni lär puɔth ɛ dhɔr mi cɔal kɛ Junub. Ɛ jɛn. Agulɛk cärɛ yaŋ bɛ lar kɛ lukɔ mi jiɛ, yɛrɛ yaŋ bot inan ila ɣöö, thilɛ tuut ila ɣöö, cɛ riŋ thi̱n ɔ. Kɛ lukɔ mi jiɛ mi bä lanɛ, cärɛ yaŋ inan ila ɣöö mi mɔ bot, thilɛ tuut ɛ yɛ riŋ thi̱n ɔ. Kä thilɛ tuut mi pen ɛ ɣöö biɛ kac, thilɛ jɛ. Cɛ deny. So jɛn ta̱a̱ inan in te mi yɔl kɛ Agulɛk, Agulɛk inan. Ɛ bot mɛ la ɣöö tuut ɛ mi biɛ luäŋ. Ɛn a kɔn kä ɣöö banɛ demolish. Cɛ rɔɔdɛ bi nyɔk jay ɛ ba cɔl Agulɛk. Kɔn thiak i̱ thiak ɛ yɛ la thiak mi dɔ̱ŋ. Mëëdan lat ɛn ɣöö jɛn ɛ tɛk mun tɛ̈t mɛ ya mac. Ɛn tɛmɛ mun tɛ̈t cɛ ku nyäl lä jɛ. Cɛ rɔɔdɛ bi ji̱ ala ɣöö tɛk mi dee la̱r kä community Nuɔ̱ɔ̱rä. Agulɛ kɛ jɛn example ɛn ɔ yɛ la̱r jɛ mɔ. Ɛ bo̱t mɛ la ɣöö go̱o̱rɛ tuun mɛ la ɣöö bi la̱tdɛ bɛ rial kä gɔaa. Ɛ jɛn gua̱a̱n dee pek thi̱n inɔ. Kä jɛn gua̱a̱n dee rietdä dee rɛ pek thi̱n inɔ Agulɛ. Go̱o̱rɛ la̱r kä kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ bo̱t in yi go̱o̱l in ɛ la ɣöö ci thilɛ mɛ derɛ mɛ da̱p wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n walɛ tɛkɛ kumɛ mɛ go̱o̱rɛ walɛ tɛkɛ vice president mɛ go̱o̱rɛ. Jɛn ɛ min an in la ɣöö la jiäkni tuut in yi ɛ kac. Bɛ allow ɛn ɣöö ba kac. And then bɛ nyɔk go̱o̱rɛ ni ɣöö bɛ rɔɔdɛ wä nyɔk ŋui̱ tuun mi dɔ̱ŋ. Agulɛ ɛ kɛn kɛl mi banɛ lät jɔɔdɛ ɛlɔ̱ŋ. Nɛ ya nɛ tin ci nɛn ca gaat kɔn jakä car piny ɛ kɛn. Cɛ bak ɛ kɛn. Wut jäŋ la yiëth ɛ kɔn cɛ gaat kɔn jakä car piny. Ɛmɔ bä la̱r yɛn ɛn gɔaa nɔ jɛ cuth ni wi̱i̱dun. Yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Ma jiäk in jɛn duundun ɔ yɛ loc ɔ. Ɛnɔ. Ɛ dee jiöni ji̱ ɣän mëëdan mëë cop puɔ̱nydu, cop puɔ̱nydu kɛ politik. Ɣän la luɔ̱th ram mi di̱i̱t. Ba tɛn politik mɛ thilɛ ram mi luthä. La kuɛ depend ni gua̱a̱r nan in tɛthin. Ɛnɔ. Mɔ jɛn kɛn in dee man ëë ji̱n ɔ. Kä cuth ni wi̱i̱du näŋ gɔaa. Mi wi̱i̱ jɛ puɔl in ɣöö ci la politician. Thil ram bi nyɔr. Ba ŋa̱c bä nɛ kɔŋ bä nu ramɛ min wa wä dɛp ni ɛn ɛ guädɛ ɛŋu. Ba dɛm pol ti nan yirɔ yɔthin. Ŋäcni jɛ nu, ci jiö bä thok dä bɛ la muɔyɛ kä ji̱. Through the politic. Not even through, cä kɔn den la ri jɛ den liŋ, no. Thil kɔn kam mi den te liŋ kam ni kɔn. Ɛnɔ. Jɛn gua̱a̱m ba bä lar ɛnɔ. Kɛ bi nɛy rɛ kɔŋ bi ɛ ben kä lany ɣɔlɛ. So dee pek ɛ cɛk ɛn gua̱a̱m ɛ yɛn ɔ. Kä guɛy jɛ bä. Bakɔ ɛn ti̱ti̱ ba kä wä debate, kä cuɔ̱ŋ ti kɔŋ. Kä gan mani kɔn, kɛ nyi mani kɔn. Thank you, bi Kuoth wec bɛ te kɛɛl yɛ. Ɛn Kinyɛ Jany. Under Kinyɛ Jany profile kä ɛn Kinyɛ Jany, under Ramaran Health News and Analysis. Bye bye for now. Bi Kuoth wec Nuäär, bɛ kɔn, jakä ɣöö banɛ wä kä jiɛc la̱r kɛ mal. Thank you. Bye bye.